kui plaanid või kui on kindel soov saada hüdrograafiks, siis merehaigust ei tohiks karta. Mina olen Keijo, olen Mereakadeemia tudeng ja õpin sellisel kursusel nagu veeteede haldamine ja ohutuse korraldamine. Hüdrograafia peamiseks eesmärgiks on läbi erinevate tegevuste tagada ohutu navigeerimine veeteedel. Näiteks mõõdistatakse merepõhja, valmistatakse navigatsioonikaarte, projekteeritakse laevateid ja mitmesuguseid praktilisi elulisi ülesandeid lahendame, nagu näiteks ARKis tarkvaraga laevade joonistamine, samuti arvutame, kui võimast laterna oleks tuletornile tarvis, et ta ette nähtud kaugusele paistaks, kui palju märke tuleks laevateele panna, millised valgusallikaid neile valida ja nii edasi. Selleks, et projekteerida sadamaid ja teha mõõdistusi selle jaoks, me peaksime teadma ilmaprognoosi ja selleks, et nendest ilmaandmetest aru saada, näiteks erinevaid prognoose, prognoosmudeleid lugeda, selleks meie üliõpilased õpivad ainet meremeteoroloogia. Lisaks toetab hüdrograafia peaaegu kõiki muid merega seotud tegevusi, nagu mereressursside kasutamine, keskkonnakaitse, merepiiride piiritlemine, riigi mereala ruumi planeerimine, merekaitse ja julgeolek, hüdroloogiline modelleerimine, rannikualade haldamine, turism, mereuuringud, mereveondus ja logistika. Tööpõld on lai. Vaatamata kiirele tehnoloogia arengule on tänaseks mõõdistatud piisava resolutsiooniga ainult umbes 25% kogu maailma merest. Võrdluseks oli näiteks juba aastal 2001 valminud planeedi Mars terve pinna täpne topograafiline kaart. Meie viljastlased töötavad nii maismaal kui ka merel, nii Eestis kui ka välismaal. Nad töötavad hüdrograafidena, merekartograafidena, veeteede spetsialistidena, laevateede projekteerijatena. Minu taga praegu on meie uus üpulaev, sinilind ja tegelikult meie tudengid teevad väga palju praktikat just selle laeval. Meie õppe kestab 4 aastat ja juba esimese aasta lõpus tudengid lähevad praktikale. Meil on 4 praktikat kokku 4 aasta jooksul. 2 praktikat on õppepraktikat ja 2 praktikat on tehnoloogilised praktikat, mis toimuvad ettevõtetes. Saa hüdrograafia spetsialistiks. Tule õppi veeteede haldamist ja ohutuse korraldamist TalTechi Eesti Mereakadeemias.